Pini ilitum ili methang ahem along risim che-ot nangkrai kachingvai nang abang jasemet ta ningje. Hem along anta itum kaphere nang mena ok chunghur an. Laso abangke itum ning dukpiklo neli sitame. Lapen Karbi Anglong adui ahoi, Tapat le punoi, Ami le punon, Khanduli le punon. La nanglitum karjap hip apotsi pini Karbi Anglong dobom cholo neli pu ke. Nanglitum laso kachesong abangke ington nangne. Longle le kavelo pulote hem kekim athai avelo. Hem le kekim athai kavelo pulote Karbi akhei kevirlo. Common along hem kimne. Lasi pini abangke ajahak atum pu tahai, neliphan ke nangpu tahai, lake pini politics alam nangje thorlo pu, politics alam kali. Alam amatsi political a-issue pen apotsi politics alam ta ningje nangkoklo rat atum. Lake komat ne hem chingvai vongvong lake chunji akam kali, lake banghini tot phrong akam kali lake. Politics a, political a-issue pen apotsi longri longpat boundary kacherai ke lake equally responsible ke la Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Sorkar ini. Seta pini lahai abangphu atum pini dak nangvangpipedet abang neli ke ning dukpik lake. Neliphan aning nang-oilak tahai. Seta neli ahok alam si kaningje, lapen neli ahok alam patung tukte. Pini KSA atum le ahokpet ke nelitum le KSA atum le pini dak la nangkachingvai ram nangji kali dak ason apotlo. Nelitum abangke alangtum aphan thandok. Keklem nangji aphan ke itum paklem nang pusi election kapathurlo, anut anut aphan ta itum ke MP MLA kaselamlo. Seta pini halatum abangke vangthu haihe, netum si vangthu nangji ta. Karbi atum kesung abangke nangchechar chetang. Lasi pini dak kedo-an atum aphan kachiningri lahelo. Nanglitum aphan neli ingsamjin pen kachiningri kang lahelo. Ilitum ining kipung ahut pu amat kalili kalanglang ilitum klem tabret abang nangne. Itum madutin ta India kachari aron alo athak kedo ne, laso aron alo ateng si itum nang. Lasi itum ninghang aling klem tap klem phru amat si netum ke lapulo pu amat itum ke mo ke nokpak sovak arti choho akam abang itum ke klem nangne. Lasi nelitum KSA atum ke nangarjapdun thibi nanglitum mathari. Nelitum pan kahelo pen neli ta keduk thektik oso. Ne hem keplang amonit kali, lasi neli ta pan ajir keding setame nangledun ter, seta neli kejut kalilang aso apot ke arisi vele kejutji kali apotsi pini nangledun unlo lapen nangledun verji aphansi neli chesik. Lapen pini abangke ilitum kadokave aphan ta neli pachini kangtung ke lahelo. Assam along tribal pu Karbi det kali. Kaprek kaprek Boro atum do, Mising atum do, Tiwa atum do. Halatum pen setame nelitum chingvai longlo, Assam ke chingvailo, parnisi Bodoland alongsi chingvailo. Je kaprek kaprek a-tribal atum ta laso a-border along nanglangdun pen nangtum ta ton nang ingsai dun tha, netum tong kechokche ma, nangtum tong kechokche ma pu, nangtum nang visit dun nangji pu netum chingvai-etlo, chekroi-etlo, lapen dak ka-visit along pensi alanglitum tame Karbi atum si kechok pu abangke theklong dakpo pusi neli ning teli. Lasi nelitum non laso arui le un-e seta, laso angbong along seta, laso arui parjet pusitame Assam along pen kedo-an Tribal Student Organization pen netum a-president secretary pen danglok kadokave laso border along nelitum ta chevangpo. Vang pensi pini ke Karbi atum det kali, Assam along kedo-an a-tribal ke isivet pu laso ajakong kapaklangji aphan netum vanpo. Halaso along le ilitum kadokave ta chingvai nang, chesai nang. Haladak le rat atum ta chethan dunnoi. Assamese kethek atum ta Assamese pen chethan dunnon, English kethek atum ta English pen than dunnon. Bang akhei atum, tribal hiyan seta kaprek akhei atum ta ilitum alam nangpaningje dun hurlo pulo tangte, Assam along ta 30 lakhs ose tribal akhei atum dopik, halatum jongsi isivet dolo pulote Meghalaya along ta ongdoi de 10 lakhs vet laso population atum ta nangphere nangkok itum aphan. Pini ke itum aphan pi pulo, nangdoi chor asonsi nangkeklem, Karbi atum det le lake puma kaprek atum nangdodun klip amatsi Karbi aphan nangphere det. Karbi atum aphan nangpaphereji pulote kaprek atum nangpethurdun pakni kaprek a-tribal aphan ke. Hala kapangrum abangke netum lo charli asong atum nangbor-idunpo, nanglitum pen kadokave atum so kachingsai, kachingvai chingsai a-platform netum ta nangchingvaidunpo. Lapen muhet jong isi hini alam abangke lahelo. Ha Diphu kachingvai do pu hala ta isi apar do pachingvai along ta padun nang nelitum ta dunpo. Seta neli kipuji abangke border along chevangve pin kachingvai pulote government atum ta kosonsi presentation pithekpo hadak. MP MLA atum ta dak si nangchingvai. La konat dalo chechini pulote. Vangve. Lasi CEM, EM pen danglok neli kachiningri kangtung ke lahelo. Nanglitum vangra adim nanglangtha. Kodaksi pillar atum kephlok thuma, kodaksi kapaheno ma hala nanglitum langnon. Census akitap. 1961 akitap neli long do non ta. Nanglitum jongsi langji pulo tangte hadak ke theklong. Halaso aningkan pen amatsi itum dak Karbi Anglong aphan ke longle ke nang transfer etlo pu ke hadak si klangdaklo. 1951 pen. Anpen Meghalaya atum state kelong ke 1970 aningkan lata autonomous state, ha 1972 si separate state kelong. Itum ke 1951. 1951 pen 1952 ke itum council kekimlo. Itum a-council kekim ahut si itum aphan ke longle nangphlak etlo. Ha itum ko-an aningkan ne charidet aphi si Meghalaya atum ke state kelongthu. To thik ase, halaso ahut alteration alam do. Sitame boundary alteration amen pen halabangso ahut kopi apotlo ante hala 1970 ahut latum pi apotlo state kelong ahut laso apot itum alongle pu state government, central government aphan chingvai thekthedet ke latum. Lasi lake chomang atum chokche. Akleng ke 1951 si akleng ma 1970 lo akleng ke. Akleng ke 1951. 1951 aphan langplot si la 1971 kelong atum amatsi itum alongle pu nangchirai lake jukti amatsi ave lake. Si itum ke kroikre lake. Matha nangne. Rong aso atum ta itum, puthe itum pen mo pen hejong, Mirjeng Kro kehai kaningje ason. Itum pen anupak otrai pen kecheng pen itum si attack damji pu alam kali. Seta bang offense onglo pulo tangte itum ta kachi defense along, kachirai along jongsi bani aphan akeng patikung pon oi pulo tangte halake netum ta kachi save dun amat akeng patikung oilo pu itum mo clarification chipime. Seta itum mesi chengdam ronglo pulo tangte lahelo lam karvo atum pu itum aphan nangpudetji. Lasi apor alam ta do apot nelitum nanglitum aphan chichakanglo, border visit vangji, kaprek kaprek akhei atum vangji, laso ka visit ahut abangke nanglitum le nangjadunnon kodak kodak ma adim an ke, halaso adim pensi statement papipo, netum det kali kaprek a-tribal atum ta paningje nang, nangpathekdun longnang, je Karbi atum ke peace loving akhei latum ke, latum ke kangsamjin akhei latum ke chibhong ingtungte, sitame pini komatne a-miscreant neli chomang atum aphan a-entire society aphan pupedet tha inut banghini kaheno atum abang nangkeklem alogot along Karbi atum ta labangke chi defense dun nangkoklo apotsi konane konane ke itum ta lam kangtang pen thak nangkoklo pu laso abangke itum government aphan ta pachini thek nangji. Lasi nening thelo kadokave atum aphan sitame lapen nelitum nanglitum along kaiketa doverlo, nanglitum kachesong along nelitum ta dolo, lapen nanglitum dotik ke Karbi Anglong ahoi konke pu neli ning thesi neli lamthe ta ingtonkoklo. Kardom. Kardom.